Tibor kaham jotono hai hai lamsogo ani chikon chachelelo tini kaisa sana mujukman hai hai ma phaipika lukorni bagai belaino kirma singsa tapok no nuiman khana thangnai video kajamo ani luk no toiwi sana video sanamani tini bahai hai je lugo join khaipru naroni bank account rok narok riya deba account nok maru IFC code rok joto maru na khangke onrong ni bank o je rang jomar le marok je rang tongmani abo jotono uthoina pelidi rang no withdraw khalidi do kabang tabok ani mane khobor sok phayo ani yang tai comment khani bodongo call khani bodongo je sini account ni rang phanusi gari khatabok mane transfer khaijai tongo o lok company ni omorokta anabila song oba ing tokha ke sabuno romni tabok romui bimaya boroni head office bu saimia ba belai wana ma singsa ke poni tomongno account nogo rang kabang tajak tokhangke takti tabok office time ungkha tini to mande sombar jani ja bank ro thangai rang uthokei nalaidi noroni busu rang tong aborno jeng jotono no ang koinai jara account no rang kabang tongnai rok mane lakh ni upor panungkha crore ni rang panungkha je hajar ni rang pano je tai tone rok account nogo je norok joining khaipru noroni a account no je rang tongmani aborno tini dakti phat withdraw khalidi amni hangke tabok tini 30 tarik kha ang thangnai 28 ro ang video sanamani oluk no toibai tini 20 mepro 29 tini 30 tini 30 tarik hangke jara chakri khaine rok especially chakri khaine rok tabok brok ni buskang ni 1 2 tarik 3 tarik jiming kheno brok ni account rang hamnai beton salary haide hangke norok phat beton ma khangke phat mane uthonai pledi ba je rang joma nai rok account no rang tiklainai le haikla ses khaijangnai oskang ang thakhnaka mia prop khnaka 1.5 lakh transfer khaijaka abo saismaya bo sabo bai transfer khaijaka actually boron borok mone khaikana ulu company baino hingke khisa hojak tongdi jotono nang koinai je luk bai krungi tongnai lugo jara joining khaine rokno haine hai masa biro ang tini norokno haine hai katal update masa pimanisi belai kiriwo mohai asuk rang kabang roko joining khaibai rang sajang lai paro tabo haine hai si je account rang tomasa si sajak pai sni tabo ke transfer khaijak chane jotono o joining khaipro no IFC code rok jini account number maribu ke je rang kabang tanai rok rok tini office time dakti thangai bank jani ja bank ro thangai rang utholai noni rang basuk tong haikle norok pura beleng khairjanai noni account pura beleng khairjanai zero nil khairjanai balance noni obohai belai wana ma singsa hojak tongni tabok kebo tahap laisidi jekunu apps ni company o apps aluk company store sane naitui ma yamhai mane play store phano o luk company no jeng tabok nugia krisa already kri khabok kamai spagak obai belai just omahai apps company jekunu company rok ha just 5 mani bagisi 5 to 6 mani bagisi omahai bania khalayo omahai mane brok gusguri ai ji mai abai se khlaya prosar khaya ta mane kami guri woi brok pirlaya a broni apps ni mungno teibai brok kami rok thangai jakunu umar thangai brok pirlaya ke o butwa rok si haino je puitu chanai rok ta je puitu chanai rok si brok si kisamsa marang masa khaba lap no manaine brok no kami guri woi brok prosar khalimani si actually brok saimi asi head office boro jaga anabela sabo brok kok grungi semaya babai kok salaimaya asbai si o kisamsa rang lap masa ma bai si brok buitu sawai bisas khlaibai blep khlaibai si brok lukorno bisar khai tonga tabok family jaka jotono saiman khana tabok hojak tongdi tabok hain hai bank account tini dakti phat noni account nogo jaira rang ganang rok rang tonai rok ang koinai phat withdraw khalidi joto nonang koyo tai kaisa
tabok sam noromnai romna phansi lama gri kha borok no si siniang ke a prochar khina roke nijera sak baisak o nok dukhuni borok kaisa singlai tongkha omai si mane je join khairnai rokta omai ke moto nung rom liab le men sin rom mai ke no join khairnai no le nung bai ke rom nai ba hai de en bai no ini ang hai nai mak sapika belai nagasano puila ang tabok nogo video khlaimaya kese ni bagai dukan bukanang ba dukan customer phayo nge gari rok phayo nge ai video khai khang disturb nai nai kaisa kering sa jaga thangi ji video ma khaisibo belai kusu belai nomo ka killa area noiman khana belai kusu sang phayo belai kusu ekdom water supply ni sakawo joto killa amjai area kusu gang ka soi pai ekdom sakawo belai kusu semo abno tinin jiming ta je ani video nai tongnai video nui tongnai rok share khailei di share khai khangke teksa hojak nai sinai ang jang je saima ma tei noni ka uno je rang tomar rok tati tinin bisingono rok video khai khangke belai janai nge tinne bagi asal nai hambai jono